Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifa ta'khudzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mitsaqan ghalidha. Al-ayah. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ismail Amin, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdurrahman, jhughân sanget abdhina ta'ati, abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Mujib Hasan, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ghufran Rahbini, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Hafiluddin, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Misbahul Munir, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Ustadz Multazam, tor jhughân ta' kalèp ajunan Ustadz Rafi'i, selaku pangondhâng bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Tapè dâ' sadhâjâ sè hadir tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaranèpon. Secara istimewa sahibul manzil wa sahibud da'wah, èngghi ka'dinto Bapak Kurdi sakeluarga, sè ka'dimma kasempatan malem mangkèn maseppo pottraèpon, èngghi ka'dinto Ustadzah Anis. Ngghi? Anis sèra nèka? Anis Fitria. Ghilâ Anis nèka. Sareng raka tercintaèpon Ustadzah Sukron Ma'mun. Samoghâ'â sareng Allah mantan sè kaduwâ èpadhâddhi jhudhuwân sè barokah. Amin. Shalawat, syukur, alhamdulillah, kaulâ ajunan sareng Allah èpakompol è kasempatan malem mangkèn. Asareng orèng-orèng sè saè mongghu Allah, èngghi ka'dinto ghuru bhâdhân kaulâ sareng ajunan. È acara sè saè èngghi ka'dinto pangajiyân. Samoghâ'â kasaèyan ka'dinto sareng Allah èpalanggeng dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Shalawat sarta salam èyatorraghina dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto conto sè palèng samporna. Conto sè palèng saè kadhi ponapa carana membina kehidupan rumah tangga sè menuju kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bapa', Ibu, hadirin sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Setiap manossa nèka tojjhuwânna padâ. Terro odi'â senneng, terro odi'â nyaman, terro odi'â bhunga. Kabbhi nèka, ta' è bârâ', ta' è tèmor, mon bâdâ orèng pas ngoca' terro malarat, berarti naghin suntik ta' bârâs. La manossa nèka cenderung berpikir bahwa orèng nèka bhâkal bhunga Ketika manossa nèka andi' dhunnya bânnya', biyasana sanèka. Mangkana mon bâdâ orèng alako, arapa mè' alako? Ya terro andi'â pèssè. Arapa mè' terro andi'â pèssè? Ya mon andi' pèssè soghi. Arapa mon soghi? Mon soghi pastè ghâllu. Sè partama. Mangkèn pertimbanganna Bapa' Ibu, bâ' ènggiyâ ghulâ bân sampèyan ketika soghi nèka senneng? Ternyata jawabanna belum tentu. Èngghi napa èngghi? Mon ta' kalèro, sè soghi bân sè malarat sennengngan sè malarat. Sè soghi jâ-ngajâ ngredit mobil, bân arè sossa sè mèkkèrè kreditna tako' ta' bisa majâr. Èngghi? Akhèrra mobilla anyar èoddhiyaghi èghibâ dâ' ka Bhângkalan kottha, ajhâlân kanto ka bârâ' laonan, dâpa' ka embong bârâ' pas tatangghâna sè malarat adhârât, dâ' emma, Ka', entara ka Bhângkalan, noro', Ka', ongghâ sè malarat è budi. Dâpa' ka Namèra sè nyetir nèka kèr-pèkkèran sè mellè bensin, tè, 200.000 bensinna. Sè ngampong ngèddhâ è budi, tè. Bâdâ sè bi' apa pella'na. Dâpa' ka bârâ'na Namèra, ebbhânna aleddhu'. Tanya'aghi, "Arapa mè' ambu, Lè'?" "Aleddhu' ebbhânna, Ka'." "Bârâmpa mon ngobâ ebbhân, yâ?" "700 mon tubellâs." "Eh, bâdâ arghâna, yâ." Yâ, karo nyombhângnga tanya, jâ. Ghulâ bân sampèyan tor kadhâng dhunnya bânnya' kèr-pèkkèran tako' bi' orèng, kèr-pèkkèran dhunnyana èsabâ'â ka'emma sè malarat, ngèddhâ sè malem. Napa sè èpèkkèr, jhâ' adâ' sè èpèkkèr? Jhâ' sè malarat alako bèca' è Bhângkalan, panompang ta' lem nemmo, ngèddhâ è bèca'. Padahal tèdungnga bèca' nèka malarat, cèthagghâ è bâbâ, sokona è attas, mè' ngèddhâ. Polana andi' katennangan pèkkèran meskipun ta' andi' dhunnya. Pon, nèka ghâllu sè partama. Nèka cuma sebagai pertimbangan. Ghulâ bânnè nyoro sampèyan mèskèn, ghi. Pasoghi. Islam nèka bâdâ hajji, bâdâ zakat. Bânnè pas sampèyan lagghu, pas ta' alako. Pas èlangghâr molaè sobbhu sampè' kol 11, pas tasbina èpoter. Enjâ' mattowana ngoca', "Poter tasbina, Cong. Pan lapar dhâggi' kella tasbina jâ' èko." Mon ta' terros sangar-sangar tasbi rè'-narè'. Orang banyak mempunyai pemikiran ketika kaulâ panjhennengngan andi' arta bhâkal odi'â senneng. Pada tempat yang lain manossa nèka mèkkèr, mon bâdâ orèng lakè' abinè pas binèna raddhin, bhâkal odi' bhunga. Sè binè' mèkkèr, mon andi' lakè ghântheng, bhâkal odi'. Bâ' ongghuwânna mon lakèna sampèyan ghântheng, sampèyan senneng, Bi'? Nah? Kè'-lakè' ghâllu. Bâ' ènggiyâ mon sampèyan binèna raddhin, sampèyan bhâkal bhunga. Nè, artis Jakarta ro, tè. Artis nèka makè sèttong adâ' sè jhubâ', mon jhubâ' lo' dhâddhi artis. Artis nèka kabbhi sala jhâng-rènjhâng, orèngnga potè, los nèng, sala alos konèng. Percis bi' binèna ghulâ bân sampèyan, nèng los, sala ta' konèng, celleng polos. Kèng coma artis sè raddhin, artis sè konèng, yâ. Coba kita lihat, kasus perceraian itu paling banyak justru di kalangan artis, bukan kalangan ulama, bukan kalangan petani, bukan kalangan pejabat. Artis nèka palèng bânnya' melakukan kawin cerai. Ghulâ bân sampèyan mèkkèr, jhâ' raddhin mè' ètellak, mè' ta' to'èman. Mè' èmanna, tè, makè raddhin mon bâlângnget. Onèng bâlângnget sampèyan? Bâlângnget nèka sapopowan bân ontep, ro, tè. Raddhin kèng masakè', ghu ta' ango'sa biyasa, sè pentèng nyellebbhi ka atè. Èngghi napa èngghi? Artèna, ta' salamanya raddhin nèka adhâddhiyâghi ghulâ bân sampèyan senneng. Ghulâ bânnè alang-alang sampèyan abinè raddhin, tè. Nyarè makè empa'. Kor la èkendhâ'i. La tor kadhâng rèng binè' juga berpikir bahwa orèng nèka bhâkal bhunga ketika kaulâ bân sampèyan lakèna ghântheng. Bi', mon sampèyan lakèna ghântheng, bâ' bhunga sampèyan. Sala sè lakè' ghântheng, pas ghi' soghi, enjâ' sampèyan sè lakè' kol 9 malem ta' molè, sampèyan la kèr-pèkkèran ta' ngèdhâ tèdung. Arapa? Tako' sè lakè' abinè, arapa? Polana ghântheng, sala ghântheng soghi. Tatangghâna sè jhâlâuwân andi' lakè sala lakèna malarat, bâ' jhubâ'. Jangankan kol 9 ta' molè, tè. Makè sè lakè' ngènep è lowar, sè binè' ngèdhâ nang-tennang è romana. Bi' tatangghâna ètanya'aghi, "Kakè ta' kèr-pèkkèran, Bu', mon sè binè', mon sè lakè' ta' lè-molè, dhi'? Arapa, Lè'? Ta' tako' sè lakè' abinè polè?" "Huh, mon ta' kakè, Lè', èko. Ka tang lakè' jâ' apana polè kèng paraban, Lè'. Tèghâ bân ap-sa'ap, ap-sa'ap buru ka adâ'." Maksoddhâ kadhi napa? Ghulâ bân sampèyan ghântheng kèng masakè' ka atè. Mon parlo ghulâ bân sampèyan darah tinggi. Panabi pas teppanè stroke, alakè bâ' jhubâ', sè jhubâ' nèka masenneng matennang ghulâ bân sampèyan. Mon ghi'-ghighi' kama ango' alakè ghântheng bân alakè jhubâ', Bi'. Sossa sè nyambit jâ, tè. Ajâwâb ghântheng tako' abinè polè, ajâwâb jhubâ' tako' teppa' ka sè jhubâ'. Lah, yang jelas, manusia itu oleh Allah ada tuntunan dari Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kènga'è orèng Lerpa' dan sekitarnya. Mon bâdâ orèng Lerpa' terro odi'â senneng, mon bâdâ orèng Lerpa' terro odi'â bhunga, baik kabhunga'an nèka è dhunnya, langkong-langkong kabhunga'an nèka bisa èghibâ dâ' akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sènga' kènga'è bâdâ empa' parkara sè ra'a saos sè andi' empa' nèka bi' Allah bhâkal èpaodi'â senneng, bi' Allah bhâkal èpaodi'â bhunga. Nè, sè hadir kabbhi pangajiân mangkèn mandhâr kaulâ bân sampèyan andi' sè empa' nèka. Amin, Allahumma. Sehingga kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi orèng sè senneng, sè bhunga. Bhunga è dhunnya, langkong-langkong kabhunga'an ka'dinto èpapagghun sampè' ka akhèrattèpon Allah. Amin, Allahumma. Nèka rombongan dâri mantan lakè'. Alhamdulillah, kaulâ bâk semmo malarat mèjana nèka. Napa kèng mèjana ranjhâng ghâllu, napa kèng kaulâ sè kènè' ghâllu, ta' onèng. Paènga' asakola kaulâ lambâ' mon la sanèka. Tapè ta' napa, biyasana mon bâdâ mèjana nèka biyasana kennengnganna aèng nèka biyasana. Bânnè, bânnè biyasana, biyasana. Kaulâ bânnè kèng mènta aèng, bhunten. La Rasul menyatakan orèng Lerpa' dan sekitarnya, "Mon sampèyan terro odi'â senneng è dhunnya, sè kasennengngan ka'dinto moghâ'â èkasangkol pagghun senneng ka akhèrattèpon Allah. Empa' nèka kodhu èkaandi', mon empa' nèka èkaandi' kaulâ bân sampèyan, Rasulullah sè ajamin kaulâ bân sampèyan bhâkal odi' bhunga." Napa sè partama? Ternyata kabhunga'an nèka Rasul tidak menyatakan dhunnya sè bânnya', tidak menyatakan lakè sè ghântheng, ta' adhâbu binè sè raddhin. Justru Rasulullah menyatakan, "An takuna zaujatuhu shalihatan." Mon terro odi'â bhunga kodhu rèng lakè', mon abinè andi' binè shalihah. Bânnè soleha nyamana bânnè. Makè nyamana soleha mon kadhung ghighir 3 jam pas ta' ambu sakalè. La Rasul menyatakan sènga' orèng bhunga nèka bânnè marghâ dhunnyana bânnya'. Orèng bhunga nèka bânnè marghâ polana lakèna ghântheng. Bân kabhunga'an nèka ta' èator kalabân binè sè raddhin. Tapè sè partama èokor kalabân soleha, bhâghussa rèng binè'. Mon orèng binè' nèka atèna saè, mon orèng binè' nèka atèna bhâghus, makè ta' soghi, makè ta' raddhin, nyellebbhi atè, insyaallah madhâddhi lan-jhâlânna senneng dhunnya sampè' ka akhèrat. Allahumma. Alhamdulillah, dâteng duwâ', bânnè karo kèng aèng, bân jhâina ongghâ kèya rèya. Kaulâ toman kaonjhângan neng dhaèra Tabiru èberri' bhâdhâng jhâi nga' nèka kapan èènom, alhamdulillah, teppa' ghâdhâng jhâi asli, adâ' ghulâna sakalè. Ca'na kaulâ mungkin terro peddhis, mè' ta' lebbi rimason bhâi colo'. Ampon, dhigghâl. Èbukka' dhibi' lagi, dhigghâl. Èberri' dhu-bâddhâ, tè. Arè mon èabi' ta' osa toron, ghulâ kemmè è attas marè. Pon sè partama, mon terro raddhin, mon terro saèya kodhu andi' binè sholihah. Rasulullah ta' adhâbu raddhin. Anapa? Raddhin nèka ternyata mangkèn zaman-zaman akhir, paraban nèka mangkèn bisa tadâ' jhubâ'na sakalè. Èngghi napa èngghi? Sampèyan mon entar ka pasar, Pasar Tanah Merah, èngghi. Mon entar ka Pasar Galis, Pasar Beliga, tèngghu bâgiyân bân parabanna. Bâgi sèttongnga ghu bâdâ sè jhubâ', din-raddhin. Mowana tè-potè, kèng lè'èrra celleng, tè. Tao aobâ dimman jâ. Èngghi napa èngghi? Ternyata mangkèn nèka raddhin bisa èkaghâbây, orèng nèka mangkèn raddhin kabbhi. Kèng sè raddhin rèng binè' mangkèn nèka karo mon kalowar, mon apolong bân lakèna pas ta' mandi ghân 3 arè. Daster taon 70 sè èangghuy, adâ' lengngenna la kalebur buluna pè'-keppèng nyerrengseng kalowar. Mon kalowar mangkèn sè ta' èangghuy bulu kèjhâ', ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan sè cèk-lènthèk ro, tè. Lebur padâ kèddhep enga' sapè limusin, tè. Lah cantik itu kata Rasulullah. Kenapa ulama menjelaskan, ca'èpon ulama, kenapa Rasulullah tidak menyatakan sènga' orèng lèrpa' mon terro saèya nyarè raddhin, otabâ mon nyarè lakè, lakè sè ghântheng? Raddhin bân ghântheng nèka ternyata bâdâ bâktona. Orèng mon akabin marghâ raddhinna, raddhin nèka abâkto, manossa nèka mon la sajân towa raddhin nèka sehubungan kalabân zaman, raddhin nèka èlang. Ghântheng èlang. Mon ghi' omor 17, los nèng, tè. Kèng mon la omor 70 bânnè los nèng, jhâ' nèng los jhâ' sala ta' konèng celleng polos. Mon ghi' omor 17 tennyeng, kèng mon omor 90 pagghun kèro. Mon omor 90 makè angghuy salèbâr SD pagghun kèro, ta' bisa. Bâlâkè' pas ngoca' ka bâbinè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèro kakabbhi. Bahkan gigimu tinggal sebiji." Dâ' emma jiyâ, èlang manossa nèka raddhin bân ghântheng bâdâ bâkto, bâdâ bâktona. Manossa nèka jhâ' rèngana bâkto, padâ bi' mantan. Mantan nèka bâdâ mantan anyar, bâdâ mantan la. Dhu mon ghi' anyar nga' mangkèn nè, akalambhiyân bârâmpa kalè bâ ghellâ'. Tokang fotona kadhâllu maso' èfoto, kalowar èfoto. Ghulâ bâdâ è langghâr la sajjhâm, haram bâgi sèttong adâ' moto sakalè. Mon mantanna èpatèghâ sal-sal, mon ta' tèghâ cer-cer jhâ' ambu sè kalambhiyân. Jhâ' lakar mantan anyar. Ta' padâ bi' mantan la. Mon mantan laju jhâ' rèngan ca'èpon ulama, "Al-arusain karakibis safinah." Mantan nèka padâ bân orèng nompa' kapal. Kadhi napa nompa' kapal? Kapal nèka mon ghi' bâdâ è pèngghirra tasè', nèka neng-enneng ta' aghuliyân, kabbhi lebur, kabbhi ngabâs. Kèng kapal nèka mon la ajhâlân ka tengnga, angèn santa', ombâ'eng rajâ, kapalla pas aghâlubuk. Kapan kapal aghâlubuk sè nompa' kapèlengngen sè lakè' pas ngoca', "Lè', engko' kè' cèthak, Lè'." "Kakè ta' kè' cèthak, engko' tompessa èko." Artèna kadhi napa? Rumah tangga itu tidak selamanya berada di posisi di awal. Ta' selamanya mantan nèka senneng. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, mon mantan anyar nèka bi' mantan laju laguna bhâi laèn. Mon mantan anyar enga' Taj Syukron nèka mangkèn laguna, "Mantan anyar jhâ' tanya'aghi, senneng bân bhunga èkabbhiyaghi, lagghu' ghi' lagghu', jâgâ ghi-paghi, obu' bâcca lè'èr mèra kabbhi." Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Nè'-kènè' aghellâ' rèya. Lah, makanya Rasul mengedepankan, sènga' keluarga itu harus mengedepankan akhlak. Rasul menyatakan, "Fadhfar bidzatid din." Sènga' mon abinèya otabâ rèng binè' alakèya mèlè aghâmana saè. Anapa? Mon aghâma saè, maka aghâma nèka ta' kèra aobâ meskipun manossa sajân towa. Orèng mon akhlakka bhâghus, sajân towa akhlakka sajân sa. Orèng mon tèkra bân tatakramana sè saè, makè manossa nèka sajân seppo ta' kèra ao. Alhamdulillah, marhaban, ahlan wa sahlan. Sadhâjâ rombongan sè dhâri mantan lakè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Serrèng dân ghulâ bherri' conto sanèka, tè. Ghulâ bân sampèyan mangkè la rajina biyasa ta' raddhin, ghi. Nèka ghulâ bânnè alarang binè raddhin, bhunten. Mon pas mangghi sampèyan sala raddhin salèrana, pas ghi' raddhin atèna, nèka jhâ' toro'aghi sampè' kèyamat, tè. Mandhâr dhâddhi kalowarga sè saè. Kèng ompama bertentangan, bâdâ orèng binè' raddhin, tapè akhlakka jhubâ', bâdâ orèng binè' sabiyasa kèng akhlakka bhâghus. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fadhfar bidzatid din," sè èpakaadâ' aghâmana sa. Mangkana è Sampang nèka è Tambelangan bâdâ sèttong kèyaè messen dâ' santrèna, "Cong, sènga' mon abinè ghu'-lagghu', Cong. Jhâ' nyarè rèng binè' sè raddhin mowana tho', nyarè orèng binè' sè raddhin atèna. Dina makè mowana ta' patè raddhin, kor atèna beccè', kor akhlakka bhâghus, kor tèngkana ghântheng, kabin, Cong." Mator, Kèyaè, "Mon karo jhubâ' akhlakka, mon karo jhubâ' tèngkana, pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa èobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân napa, èko?" Teppa' ka santrè papan ta' kaè nèka. La orèng nèka mon la akhlakka sè saè nèka bhâkal macellep. Nè, sampèyan alako lesso, sampèyan ajhuwâlân, ta' paju sè ajhuwâlân, kèng molaè ka compo' rajina nè ngambâ' kalabân mèsem è adâ'na compo'. Dâremma sè ajhuwâl, Ka'? Ta' onèng, ta' paju, Lè'. Cè' seppèna mangkèn. Pas ngoca' sè binè', "Ghi' sanèka rèng ajhuwâl, Ka', ampo paju, ampo enten." Mon paju tho' kan sampèyan sombong dhâggi', èpata' paju lè sabbhâr, tinggal makè sampèyan ta' ollè pèssè, sè pentèng ollè ghânjhârân. Sampèyan makè pèssè ta' andi', atèna cellep ta' cellep mon sanèka, tè? Jhâ' terro kadhâng sè lakè' sala apellowan, sè lakè' nèka sala tempona nas-panas, pas paju, ta' paju, pèssè ta' andi'. Sè binè' ngambâ' è dâlem roma padâ bân rèng akècèk ka sè turking. Onèng kècèk ka sè turking sampèyan. Orèng nèka paghânthengngè mon akècèk ka sè turking nèka pagghun loncong. Makè la Ahmad Dhani dhâddhi Ahmad Dono mon ka sè turking. Dan kaulâ ghi' nyapo' dhimèn sè turking. Lambâ' nèka bâdâ dâmar nyamana sè turking. Orèng mon semma' ka sè turking, jhâ' bi' adâ' sè raddhin, bi'. Èngghi, akècèk ka sè turking nèka sè pagghun raddhin karo sèttong, tè. Kocèng. Kocèng nèka cèk ka sè turking pagghun ta' obâ. Mangkana kocèng nèka tamaso' hèwan aneh. Kocèng nèka akècèk ka sè turking pagghun ta' jhubâ. Makè lèbât ro'-cellot sokona ta' toman keddhâ' dhiggu kocèng. Mangkana cang watowana mon bâdâ keddhâ' cekka' ka sokona kocèng nèka kennèng kala' ghâbây jimat. Anapa? Kocèng nèka sokona ta' èkendhâ'i tana. Pas kocèng nèka makè la ngakan jhuko' ta' bâu jhuko'. Iyâ ta' toman sèkat ghighina theng-ghântheng. Bâ mon kaulâ bân sampèyan jhâ' cem-macem. Dimma bâdâ kocèng sèkat ghighi? Tèngghu ghighina kocèng ghu ta' tè-potè, theng-ghântheng. Ngakan jhuko' ta' abu jhuko'. Mangkana mon bâdâ kocèng nèka ngakan jhuko' pas abu jhuko', bânnè bâuna colo'na kocèngnga. Kèng bâdâ jhuko' sè cèccèr è lowar, kas. Mon ta' parcajâ mon bâdâ kocèng ngakan jhuko' pas kala' lè'èrra bi' sampèyan pas ciom. Mon ta' èbângèl lè'èrra, yâ. Lè'èrra sè nyèyom, yâ. Kèng bhunten ta' abâu, mangkana kocèng nèka tamaso' anè. Dhâddhi sè la sampèyan la ajhuwâlân ta' paju, lesso sè binè' pas ngambâ' padâ bân rèng akècèk ka sè, pas ètanya'aghi, "Dâ' remma sè ajhuwâl, Ka'?" "Ta' ollè ta' paju." "Wuh, teppa' ka rèng lakè' taè kakè jâ, Ka'." Sè la ta' paju ghi' èpèsowè. Makè raddhin, senneng ta' senneng sampèyan, tè? Senneng ta' senneng? Lah, makanya Rasul dari jauh-jauh hari menyatakan, "Sènga' orèng Lerpa' dan sekitarnya, mon sampèyan akaluwarga, mon sampèyan nyarè pasangan hidup, utamakan atè nyarè sè saè, lakè' padhâddhi orèng lakè' soleh, bân mon binè' padhâddhi orèng binè' solehah." Pramèla dâri ka'dinto. Rabuna kaulâ ajunan è malem mangkèn dâ' ka'dinto tempat, mangkèn Ustadz Syukron sareng rajina Ustadzah Anis ampon dhâddhi pasangan lakè binè, ampon dhâddhi pasangan kaluwarga. Torè du'aaghi mantan lakè bi' Allah mandhâr èpadhâddhiyâ rèng lakè sè lakè ongghuwân, ca'na na'-kana' santrè, rajulun mudzakkarun, lakè sè lakè ongghu, sè nyandhâr ka dhâbuna Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'." Bânnè karo dhâddhi orèng lakè, tapè mandhâr dhâddhiyâ lakè. Amin, Allahumma. Pakajâng, amin, Allahumma. Kaulâ bân sampèyan du'aaghi Mbak Anis, mandhâr dhâddhiyâ imra'atun mu'annasatun, binè' sè binè' ongghuwân. Sè nyandhâr ka dhâbuna Allah, "Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah." Bânnè karo dhâddhi orèng binè', tapè dhâddhi binè. Allahumma. Karna orèng nèka mon la dhâddhi binè', ca'èpon ulama, sè ten-bhuntenna andi' sèpat tello'. Sè partama, at-ta'awun. Onèng ta'awun sampèyan? Ta'awun nèka saling tolong-menolong. Aslina, aslina, tè. Kawâjibhânna rèng lakè' nèka è kalowarga nèka palèng berrâ'. Atana' sè wâjib rèng lakè', bâ-kombâ sè wâjib, asapowan sè wâjib rèng lakè', ngemban ana' sè wâjib rèng lakè', sampè' nyosowè ana' nèka sè wâjib rèng lakè', wi. Mèsem. Katona tang lakè' ghi' bâlâ ngèdhing dhibi' kopèngnga èko. Artèna rèng lakè' wâjib nyosowè ana' kadhi napa? Jhâ' sakènga rèng binè' ta' endâ' nyosowè ka ana'na, maka rèng lakè' nèka dhâggi' nyarè tokang soso laèn. Aghellâ'. Bânnè soro abinè polè, rè, Nyi. La è Mekkah nèka lambâ' tradisi biyasa, ana' nèka èsosowaghi ka rèng laèn. Mangkana neng Islam nèka bâdâ istilah mahram rodho'. Ngghi. Nèka tersinggung nèka, ko' nyagu sè lakè' ro binè polè. Rèng binè' nèka tè mon urusan masalah abinè polè, nèka makè èberri' kètab ta' kèra mandhi. Pas kabâlâ, Lè', kakè kor ikhlas, Lè', sè lakè' abinè polè, kakè budiyân è sowarghâ apajungan emmas. Ta' kèra mandhi, tè. Ta' osa binèna sampèyan, binè ghulâ èoddhiyaghi ta' endâ'. Kakè ta' terro pajung emmas, Lè', tinggal ka' ghulâ pajunganna ghâddhâng bhâi budiyân. Ngara nyagu bâdâ rèng juwâlân ghâddhâng è sowarghâ. Parèngè jhâlân mantanna lèbâdhâ, nè. Nè. Ètoro' dhâggi' è lowar èfoto polè, nè. Terros pas ghulâ èdina'aghi ajhâling ka mantanna kabbhi. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam. على النبي خير شفيعنا. Torè sambi foto, ghun sambi adzikir ghâllu. Areng-sareng. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير المرسلين. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير شفيعنا. صلاة الله atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Asareng, Bu'. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير المرسلين. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير شفيعنا. È ka'dinto bâdâ parkompolan sabâlâ'ân acara mantan, kèng nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor ngarep syafaat dâri ajunan. Asareng. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير المرسلين. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير شفيعنا. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. Pakajâ, Fi. Èwa' du'aaghi dâ' iyâ rèya. Èntè' ghâllu. È sowarghâ neng-sennengngan. Amin. Ngolatè dzat Ghustè Pangèran, tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير المرسلين. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير شفيعنا. Ta' marè sè ècorno'. Lastarè. Pon. Manjeng apa ta' manjeng, ta' katèla' ghulâ. Èdina'aghi, pan mantanna dâteng. Mon mantanna ghulâ kèrè ngèdingngaghi ka ghulâ, kè. Jhâ' pèkkèrra laèn, jhâ' Mas Sukron akoto' ka sè binè', "Lè', apa, Ka'? Entar ta' sè dâjâ, Lè', mancèng jhuko', terros ollè kalemmar ètatta'a." "Apa jâ, Ka'?" "Mon Lè' Anis lakar nèser ka engko', è lem kamar bâdâ sè èpènta'a." Apa jhâ' ngelkel mantan dâggi' foto ta' Ta' salpa. Lè' Anis nyambit ka sè lakè', "Entar konang, Ka', lèbât ghâgghâr. Terros, arè Salasa ghi' ri'-bâri'. Pangajiân, Ka', nang-tennang, jhâ' ghâr-aghâr. Mon la dâpa' ghâlem kamar, bâgiyâ empèyan kabbhi la bi'-abi'." Iyâ, mangkana jhâ' lakar mantan, rè, Bu'. Pola acara ikhtibar kan dâ' turunan, ko'. Mangkana nèka pas ènyamaè mantan. Napa mantan nèka? Mantan nèka ca'èpon rèng Lerpa' èman-oman bân polotan. Ca'èpon rèng Arab, mantan nèka dâri bhâsa Arab, mantanè, orèng sè toju' ajhijhir duwâ', nè, apolong duwâ'. Jawabanna è budi, "Ai fanduruhuma," coba tèngalè kaduwâna, lebur ta' lebur? Saè ta' saè? Senneng ta' senneng? Mandhâr sennengnga bânnè karo ghi' anyar tok, mandhâr sampè' alaju. Amin. Tor kadhâng mon ghi' anyar ya polaghi, "Oh my dear, I love you, you love me, you and me love-laban." Sè lakè' nyambit, "Demi cintaku padamu, aku rela menyeberangi lautan api." Lautan api dâ' emma' jhâ' dhângan èdâ' cèng-bucèng alèntèng sokona jiyâ. Mon ghi' dâ'-adâ', "Papi, papi, iya, mami. Mami, biar gak ketahuan orang, mami saya panggil Mima ya." "Iya, papi, papi saya panggil Pipa." Kennèng ghâli-ghâlina aèng mon Pipa jârèya. Bânnè ta' ollè ngolok papi mami, Bu'. Bânnè ta' ollè, tè. Kènènga' ka dhâbuna Kè Malik, dân ghulâ Kè Malik Sanusi adhâbu, "Mon ngolok ka papi mami kodhu pasesuai bân kabâdâ'ân, kalowar dâri Pajero, calana'an, nèntèng tas, adasiyân. Papi ke mana, Papi?" "Meeting, Mam." "Mon Lerpa', Papi dâ' emma, Pi?" "Ngaor calathong budina kan." Bâdâ papi ngaor calathong nemmo dimma, tè? Mami dâ' emma, ya ngarè'a mami, ghi' ta' ngallè ngarè'. Ajâ, cangkèr bân totop ajâ. Papina ngaor calathong, mamina ngarè'. Akabin ollè sataon, pas aobâ, kaka', alè', emmas, abang, juwâl pentol. Andi' ana' addhung, pas aobâ, apa? Mang Kacong. Pola papi mami la jhâ' obâ sampè' emba la papi mami, lebur dâ' emma kakè piye ko. Arèya mi. Mantan pas ènyamaè mantanè orèng sè ajhijhir duwâ', ai fanduruhuma. Coba tèngalè kaduwâna. Lebur ta' lebur? Senneng ta' senneng? Saè ta' saè? Anapa èpahalal kalabân kalimat Allah Subhanahu? Ta' padâ, tè, bân sè cèng-ghuncèng ro' bong-embong ro, tè. Bânnè mahram, bânnè sapa. Sè lakè' nyetir, sè binè' pas aghuncèng. Kalambhina kettat. Èsèllingngaghi dhi-budhi nga' lontong kabânnya'an bherrâs. Aleddhu' ka attas, aleddhu'. Ghulâ sè asapèdaan bâdâ è burina pas rèpot, dâ' emma engko' rè. Ngabâs paddhâng lontong sè bânnya' ghâllu bherrâssa jiyâ. Meddhem èkèng tabra' dâggi' bi' tang sapèda. Kèr-pèkkèr, pola ajhâ' nyalè, panyolo wètè, pèkkèr polè, èman mubâdir karè bâdâ. Kèng mon lakè binè jân apolong sajân saè, kabbhi tatangghâ padâ senneng, kabbhi hadir kèng aparèngna du'a, mandhâr mantan sareng Allah dhâddhi mantan sè barokah. Amin. Mandhâr dhâddhi jhudhuwân sè langgeng dhunnya akhèrat. Amin. Mandhâr bânnya'a katoronanna. Amin. Mbak Anis mandhâr rembi'â bân taon. Arapa, Bu', la? Ya arapa cè' èdu'aaghi? Mandhâr bân taon rembi', amin. Bân rembi' mandhâr kembhârâ, amin. Enjâ' makè kocèng kala. Lha, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umam yaumal qiyamah." Akabin, pabânnya' na' poto, karna Kanjeng Nabi nèka palèng senneng ketika arè kèyamat, palèng bânnya' ommaddhâ dâri para nabi bân rasul. Mangkana mantan anyar nèka sè langkong saè, jhâ' ndhâr noro' KB ghâllu, Mas Sukron. Sè saè jhâ' maso' KB, sè saè jhâ' maso' KB, maso' KB bhâi. Ma' lè lekkas andi' ghâllu, dhâggi' mon la andi', baru KB untuk ngella'è antara ana' sè partama bân ana' sè nomer duwâ'. Ca'èpon orèng lèrpa', ma' lè ta' tasondhul. Dhâddhi èella'è kalabân KB, sè langkong saè. Karna akabin nèka mon ta' ghellem andi' ana', panabit sengka kèya, aghâr sè andi' ana'. Kèng tor kadhâng mon mantan anyar, macem la terro ta' èpangandhungnga sakalè mon karo 3 taon. Jhâ' sanèka lakar pèkkèranna nèka nè laèn bân pèkkèranna mantan laju. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkè la ghulâ ngoca' nè ta' èdhing-èdhingngaghi, ta' nyambung mon karè. Mon mantan anyar jhâ' ngèdhingngaghi kan ghellâ' panata acara, la ngèdhing. Acara yang pertama yaitu adalah pembukaan. Dilanjut acara yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Acara yang ketiga, sambutan. Hadirin hadirat, tibalah pada acara yang kita tunggu-tunggu, yaitu acara inti. Kan ngèdhingngaghi MC, apa ta' osa ngèdhingngaghi ghulâ mon mantan. Kèng du'aaghi mandhâr bi' Allah èpabarokah. Amin, Allahumma. Dhâddhi jhudhuwân sè langgeng sampè' dhunnya akhèrat, Allahumma. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè, kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè, insyaallah èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, tè. Mandhâr bi' Allah èpaghâmpanga rejhekkèna untuk salat ibadah dâ' Allah Subhanahu. Karna mantan nèka, Bapak Ibu, dhân kaulâ messena dâ' Ustadz Muhammad Sukron, mantan nèka ibadah, mangkana bâdâ sèttong kètab nyamana Niyatut Tazawwuj, orèng abinè nèka sè kodhu ètata kaadâ' nèka niyat. Mangkana mangkèn sampèyan pongki anyar, tamen è atèna sampèyan, bânnya' niyatta amantan nèka sè ètolès dâlem kètab Niyatut Tazawwuj sareng Sayyid Abu Bakar, tapè sè palèng inti nèka lèma'. Sè partama, niyat ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng akabin nèka tamaso' bâgiyân dâri ibadah dâ' Ghustè Allah, nèka ibadah nèka. Mangkana cè' èdhâbuwâghi dâlem kètab, mon sampè' mantan lakè' nyeddhing ka tanangnga mantan binè', tè, "Tasaqatat dzunubuhuma min baini asabi'ihima." Ghân tanang nyeddhing ka tanang, dhusana nèka acap-capan padâ bân ghilina aèng. Hebat ta' hebat? Mangkana pasarna Amira bânnya' rèng lakè' tanangnga binèna ètegghu' èpasekken. Mè' ètegghu', Ka', tanangnga, Ka'. Dhusana lè ngalto. Enjâ', Lè'. Arapa, Ka'? Arè mon ètoro'aghi adâ' karèna pèssè sè abâlânjhâ, Lè'. Ghân nyeddhing tanang dhusana. Coba sampèyan lihat dalam kitab Adabul Mar'ah. Nèka èterrangngaghi sareng ulama. Mon sampè' rèng binè' pas bângal nyèyom kaadâ' ka sè lakè', nèka fadilana padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Sampèyan, Bi', mon terro nyèyoma aslina Hajar Aswad, nèng ghi' andi' obâng 25 juta. Kèng mon sampèyan ta' andi' pèssè, mè' ghi' jâ-ngajâ nyarè otangan, mon è roma bâdâ ghânjhârânna sè 25 juta. Nyèyom Hajar, nyèyom sèra. Bânnè ka roma tan anyar, Bi', bibbi obâ emba jâ. Molaè dâri pangajiân sarè bâlâghi ka kandhâng. Tegghu' cèthagghâ pasekken, Bi'. Tako' ngalto, pas cèyom thot-serotthot bi' sampèyan. Nawaitu nyèyom Hajar Aswad, ko. Apana polè bâlâghi lakar la celleng, asli cè' aswad jâ, Bi'. Lha, sè ibadah nèka, tè. Ongghu nèka neng kètab sampèyan, tèngghu neng kètab Adabul Mar'ah. Mala èterrangngaghi, mon pas sampè' rèng binè' bângal mènta kaadâ' ka sè lakè', bânnè karo ghân Hajar Aswad, padâ bân aziarah ka Mekkah, bân padâ bân aziarah ka Madinah. Mon sampè' rèng binè' bângal mènta ka. Dhâddhi dhâggi' sampèyan, Bi', molaè dâri kanto jâgâi sè lakè', Ka'. Apa, Lè'? Engko' terro mènta ater, Ka'. Dâ' emma'a, terro entara ka Mekkah Madinah. Sè lakè' ngartè nyambit, apana polè karo ka Mekkah Madinah, Lè', makè ka Messèr padâ apa'a. Kol 2 pas ajâgâ'ân polè, Ka', pola jhâ' mangkadhâ ka Mekkah Madinah sakalèyan, Ka'. Ca'na sè lakè', "Mayu, Lè', ta' osa molè kèya pas neng dissa'." Sobbhu, "Shalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin." "Ka', pong ghi' ta' adân pola jhâ' mangkadhâ sakalèyan aghi'." Ca'na sè lakè', "Adâ', Lè', tompes pesawat, Tek." Yâ, jhâ' rèngan ka Mekkah nompa' apa, Bu', ta' nompa' pesawat? Adhârâ'â kakè. Makanya, Mas Syukron, sènga' niyat sè partama jâgâ niyat ibadah dâ' Ghustè. Sè nomer duwâ', mantan nèka ittiba' li Rasulillah, kèng noro' lalampan-lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena perkawinan nèka noro' Ghustè Kanjeng Nabi, maka dalam keluarga harus menjaga akhlak-akhlak Ghustè Kanjeng. Kadhi napa Kanjeng Nabi? Rasul menyatakan, "Khairukum, khairukum li ahli." Kènga'è orèng ghâgghâr Lerpa' dan sekitarnya, ghus-bhâghussa sampèyan, orèng sè palèng bhâghus ka binèna, rèng lakè' sè palèng bhâghus, sè palèng bhâghus ka rajhi. Iyâ, rèng binè' sè palèng saè ketika rèng binè' mampu ato'at dâ' ka sè. Jadi, sama-sama punya kewajiban. Rèng lakè' wajib mimpin rèng binè' kalabân jhâlân Allah. Rèng binè' wajib atoro' ka sè lakè' salama sè lakè' ngèbâ kalabân jhâlânna Allah. Sehingga sama-sama punya hak dan kewajiban, padâ andi' tanggung. Kanjeng Nabi rè, Bu', Kanjeng Nabi nèka ka rajina lo' toman manggil nyamana, sè anyama Sayyidatuna Aisyah. Mangka èpanggil kalabân sebutan. Mangkana dhi' bâri' sampè' bâdâ laguna, "Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main kak-berkakan." Sampè' bâdâ laguna Humaira. Humaira itu dari ahmar. Ahmar nèka mèra, karena Sayyidatuna Aisyah nèka sakèng raddhinna bi' pèpèna rè mèra, bi'. Persis bân Aisyah kanto. Mon la pèpèna mèra, kèng bi' dun-budun, jâ. La ghulâ bân sampèyan manggil kan laèn, jujur kèng masakè', èngghi napa èngghi? Sè binè' polana ta' konèng, dâmma alèng, yâ. Nèka nyamana manggil jujur kèng la, kalau perkawinan ini ittiba' li Rasulillah, noro' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi, maka sè palèng kodhu èjâgâ nèka akhlak. Rèng binè' kodhu ato'at ka rèng lakè', rèng lakè' ta' ollè kasar ka orèng binè'. Mangkana Sayyidina Umar, bi', ghulâ serrèng acarèta man-kamman. Sayyidina Umar nèka orèng palèng kerrèng, tè. Ka Sayyidina Umar nèka ta' osa rèng kafir, sètan jâ tako' bi' ka Sayyidina Umar, bi'. Mangkana labâng rowa ampon ètolès Umar Al-Faruq. Arapa? Sètan lè ta' maso' ghellem roma. Na'-kana' kènè' lahir rowa dâina ètolès Umar Al-Faruq. Arapa? Ma' lè ta' èganggu sè. Polana Umar nèka bânnè karo orèng kafir sè tako', sampè' sètan tako' ka Sayyidina. Mon ta' parcajâ ghu-lagghu, mon na'-kana' lahir, pas tolès dâina, "Muhammad Khalil Yasin." Insyaallah bi' apsa'a petto' adhâng sampèyan. La ditulis Umar, ma' lè èkatako'è sètan. Sayyidina Umar nèka malah ada yang menyatakan riwayat satu kali pedang dibuka. Mon la kadhung peddhâng nèka abukka' dâri salokopenna, nèka ta' maso' polè mon ta' dâgâ ollè cèthak. Dhâddhi Sayyidina Umar nèka lo' toman kala'an duwâ', sahabat sè lo' toman kala'an Sayyidina Umar dengan Sayyidina Hamzah, paman Ghustè Kanjeng Nabi. Duwâ' nèka tamaso' orèng sè palèng bângal. Mangkana sabellum Kanjeng Nabi nèka ngèbâ ajaran Islam, ada salah satu pasar namanya Pasar Ukas. È Pasar Ukas nèka bân taon bâdâ adduwân acarok, sè mennang nèka Sayyidina Umar bân Sayyidina Hamzah. Duwâ' nèka pastè pamennangnga. Orèng sè palèng kerrèng. Kanjeng Nabi nèka hijrah dâri kottha Mekkah ka Madinah tek-ngètek tè, nga-tengnga malem. Bânnè kèng tako' aslina Kanjeng Nabi. Ma' lè ta' terjadi pertumpahan darah, karena Kanjeng Nabi nèka hijrah cari tempat sè aman. Kanjeng Nabi bân Abu Bakar mangkat tek-ngètek, Sayyidina Umar nèka pas ajhâng-onjhâng. Rèng kafir èonjhâng kabbhi, lagghu' ka Ka'bah kabbhi kol 6. Entar kabbhi, pas pangomoman, pangomoman, pangomoman rèng kafir. Arè, sè anyama Umar bin Khattab rè lagghu' ngallèya dâri Mekkah ka Madinah noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Sapa sè terro ana'na dhâddhi yatim? Sapa sè terro binèna dhâddhi randhâ? Sapa sè terro cèthagghâ ngalto' dhi bhâdhânna? Amba' Umar, bârâmpa'a bhâi, è dimma'a bhâi. Rèng kafir maghi bhughâng mèkkèr, tè, anu apa ngambâ'â panyakèt? Ta' kèra salamet mon teppa'na Umar, nè sakèng dâri kerrèngnga bân sakèng dâri ganassa Sayyidina. Sèttong bâkto ketika Sayyidina Umar dhâddhi Amirul Mukminin, dhâddhi presiden, andi' sahabat Sayyidina Umar nèka andi' kanca, nyamana Abi Dzarrin Al-Ghifari. Abi Dzarrin Al-Ghifari rèya, bi', mon ghighir padâ bân orèng binè' durjân. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello juz ta' ambu sakalè. Sè lakè' karo atanya roko', sè binè' sè nyambit amolaè dhuhur sampè' arè compet ta' bârâs. Rèng durjân, Bi', mon è kanto ghulâ ngabâssaghi macem sara'an kabbhi. Tèggu arapa lakèna sampèyan, maghi sèttonga ghu bâdâ sè po-lempo. Mèkkèr sè è bâbâ lempo, jhâ' sè neggu' mèkkè pa' kèya rè. Jhâ' padâ andi' binè è roma, tè. Tokar kalowarga jhâ' padâ, tè. Ta' rèng tanè, ta' kèyaè. Kalowarga padâ atokar kèng karo bhidhâna mon kèyaè jhâ' mon atokar è lowar èpamarè ka lem roma. Mon arèya mon atokar è lem roma, acerrèng kalowar. Mangkana sakampong tao kabbhi mon dinna' atokar. Arapa? Pas sampèr rè ka attas, tellak, tellak, tellak. Ambu ibu campong candhâ, yâ, Bu. Coba, paham? Lah, yang namanya Sayyidina Umar menjadi Amirul Mukminin, Abi Dzarrin Al-Ghifari nèka alapora ka Sayyidina Umar mènta'a tolong, polana binèna ghighir tho. Sayyidina Umar kan èkatako'è rèng sabârâng, sampè' sètan tako'. Ghâjâ tang binè èlaporraghina ka Sayyidina Umar, ma'lè tang binè bi' Sayyidina Umar èghighiri, ma'lè tang binè sè ghighir, polana Sayyidina Umar kerrèng, entar Abi Dzarrin nèka ka dâlemma Sayyidina Umar. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ta' èbit-sambidi, èdhing-kèdhingngaghi, ternyata è dâlem Sayyidina Umar tempona èdukanè rajina. Abi Dzarrin pas nyorot, tè. Saamponna jhâu pas èpanggil bi' sahabat, èpanggil Sayyidina Umar, Abi Dzarrin. Ngadhep polè, pas èparèksanè, "Abi Dzarrin, kakè koca' entar ka roma parlo apa?" "Dân ghulâ Amirul Mukminin andi' parlo mènta'a tolong, binè ghulâ ghighir tho. Dhâddhi ghulâ mènta'a tolong ka sampèyan, polana sampèyan teggas, polana sampèyan kerrèng, polana sampèyan èkatako'è orèng, mènta'a tolong, binè ghulâ nèka ghighirraghi, ma'lè ambu." Terros, èngghi burung sè mènta'a tolong. "Arapa? Jhâ' rèngan sampèyan èghighiri binèna padâ ta' alabân." Sayyidina Umar èdukanè rajina padâ ta' alabân, padahal tè, jhâ' sakènga enga' ka riwayat rèng kafir, kan cokop pas ngala' bhântèngngaghi marè. Kèng bhunten, Sayyidina Umar rajina duka nèka ta' alabân sakalè. Pas adhâbu sanèka Sayyidina Umar, "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Tang binè jiyâ sè ngejjhennaghi tang ana' sè nya'-bânnya', Abi Dzarrin. Sè ngandhungngaghi tang ana' sè nya'-bânnya'. sè nyosowè tang ana' sè nya'-bânnya'. Sènga', Aba Darin, rèng binè' mon karo ghighir, rèng binè' mon karo bânnya' kandhâ, rèng binè' mon karo bânnya' bânta, sènga' jhâ' sampè' labân, apana polè sampè' ètokol, polana rèng binè' jiyâ lakona sara, lakona bânnya'. Bhunga sampèyan, Bi'. Rèng binè' jiyâ lakona jhâ' lakar sara ongghu, ta' ènggi, Bu? Molaè jhâghâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho', tèdung ghi' kalako jiyâ. Mangkana ca'èpon Sayyidina Umar, mon karo ghighir nè'-binè' torot jhâ' sampè'. Mangkana tè rèng binè' nèka mon ghighir neng-enneng sampèyan tè, jhâ' labân. Arapa? Sè partama, mon èlabân ta' kèra mennang sampèyan. Makè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra mennang. Jhâ' arè mon kadhungnga kandhâ rèya, kasala'an taon 2010 rowa congkè' sampè' mangkèn ta' marè. Bâh, ta' ambu mabârâ', sèngkakè, sèngkakè, sèngkakè. Dhâddhi, mon nè'-binè' ghighir, ta' osa pèrengngaghi, sampèyan neng-enneng. Pan sè binè' marè ghighir, bâh, tanya'aghi, "Marè, Lè'?" Mon marè, ko' nyèmpangnga, ko'. Otabâ sampèyan pola ta' kowat nyèmpang, mon pas nyèmpang pas ètelpon, ta' pas ghighir dâri HP, jhung ghâmpangan mon ghighir dâri HP jiyâ tè. Angka' HP-na sabâ' jhâ' kèdingngaghi, ghibâ ko'-roko'an. Kapan lè satengnga jam HP-na kala', "Lè', ghâ'-megghâ' tadâ' sinyal, bâli'i polè." Ma' lè la salpo. Artèna ca'èpon Sayyidina Umar kodhu padâ patang paham. Karna rèng lakè' nèka kawâjibhân è roma sè nya'-bânnya' tè, atana', bâ-kombâ, sapowan, kabbhi la èghântè bi' rèng binè' tè. Arapa mè' èghântè? Polana lakè binè nèka andi' sèfat at-ta'awun, saling tolong, akhèrra lako, ras-kerras, jâ-rajâna, ra-sarana bâgi ka rèng lakè' onto' alako è lowar, rèng binè' bâgi tugas alako è dâlem. Mangkana rèng binè' nèka ca'èpon Sayyidina Umar jhâ' ampo ghighiri. Nèka Sayyidina Umar. Pramèla dâri ka'dinto, Mas Sukron dan juga Mbak Anis, sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal mangghi kakalèrowan dâri rajina sampèyan. Rajina bhâkal mangghi kasala'an dâri lakèna. Jhâ' rèngan manossa, manossa nèka pastè sala, Bi'. Ta' ènggi, tè? Manossa pagghun sala. Mon terro ta' sala sakalè, jhâ' alakè manossa, alakè bhungkana ghedhâng, ro. Otabâ binè maronggi dâ' iyâ. Mon manossa pagghun sala, manossa nèka mahallul khata' wan nisyan, kennengnga sala, kennengnga loppa. Mangkana ta' nèng sarè salana manossa rè tè. Mon èsarè salana ta' kèra bhendher. Arapa? Lakar kennengnga sala. Al-insan mahallul khata' wan nisyan. Kennengnga sala, kennengnga loppa. Mangkana ghu'-lagghu' ketika bâdâ kakalèrowan, mon mangghi kakalèrowan dâri Ustadz Sukron, Mbak Anis, atau Mas Sukron mangghi kakalèrowan dâri Mbak Anis, ca'èpon ulama èpakon tèmbhâng ghâllu. Jhâ' kor-mokor ngoca', jhâ' kor-mokor ghighir, jhâ' kor-mokor alabân, jhâ' kor-mokor nokol. Anapa? Manossa nèka biyasa kalèro. Ca'èpon orèng lèrpa' jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ ojhân saarè nèmor sataon èpaleddhuk. Maksod tadâ' remma, sataon bhâghus, sataon arabât, sataon cocok, saarè sala, pas èpabâli ka tongghâl. Ajjhâ'. Kodhu tèmbhâng. Mala tokar nèka ca'èpon ulama penting, Bi'. Kaulâ serrèng ngabâlâ acara mantan. Orèng nèka kalowarga pan èteppa'na tokar, mantan sè laju nèka pas anyar polè, tè. Ènggi napa ènggi? Mantan nèka kan kapan laju kan biyasa. Lebbi la bâmbâ ro kan ngoca' sè lakè', "Di, ko' mè' dâ' setrum maka kakè, Di." Ca'na sè binè', "La cekkem la ngala' embu kakè." Arapa? Mon la towa, la laju, nèka ta' padâ bi' mantan anyar. Kan ènggi lebbi la omor 90, bâ lakè' melkot è langghâr, bâ binè' melkot è dâpor. Bi' kompoyya tanya'aghi, "Mè' pas apetthal, bâ, enga' dârâ, bâ?" Nyambit sè lakè', "Adhu, jhâ' la towa dâ' remma'a, Cong." "Jhâ' la apolong rapa, bâ, dhâggi' la madâ' remma dhibi'." Pas ca'na bâ binè', "Lo' bisa, Na', mon la towa jhâ' kerso'." "Kerso' dâ' remma, bâ?" "Iyâ, ker-ker jhâ' ta' maso'." Ca' ghellâ'. Ghu tao mantan anyar rèya. Arè ko' akandhâ ka mantan laju tho' rèya. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan dâlem kabâdâ'ân ketika ka'dinto, ketika laju, maka sareng Allah mantan laju nèka pas èparèngè tokar. Ketika marè tokar nèka pas anyar polè, tè. Ketika marè atokar anyar, sè biyasa ngarèt polè. Sè ghellâ' bâji' pan marè atokar nèser polè. Sè marè akandhâ kasar kasta marèna, ènggi napa ènggi? Setrum masanta' polè, tè. Sampè' sè lakè' sè nyapa'a ka sè binè' jhâ' tèghâ padâ bân mantan anyar. Ngoca' apa engko' dhâggi' dâ'-adâ'eng, yâ. Sè nyapa'a tèghâ ta' tao pan marè atokar, tè. Padâ bân rè, sè akandhâ tèghâ ta' tao. Akhèrra nyarè marghâ, sè terro akandhâ, pè-apè nyarè senter sè lakè'. Kèng kadhurina ghupo sè nyarè senter, senter sambi èsenterraghi. Dâmma lè' senter ta' bâdâ dinna' rèya, ko. Sè binè' nyambit, sè ètegghu' jiyâ bighina matana, kaè. Artèna kadhi napa? È dâlem rumah tangga, Bu', Tokar nèka biyasa. Mangkana Mas Sukron, Mbak Anis, mon ghu'-lagghu' bâdâ perselisihan biyasa. Mantan atokar nèka biyasa. Sè palèng penting ketika atokar kodhu tèmbhâng antara beccè' bân ta' beccè'. Mon ètèmbhâng, insyaallah, ghulâ bân sampèyan pastè bânnya'an bhâghussa. Jhâ' rèngan apolong sataon, atokar saarè, masa' pas bânnya'anna jhubâ'eng tè. Èro jhâ' sala, jhâ' manossa sala, pas ta' sala. Èsoro jhâ' atokar, jhâ' rèngan apolong lakè binè nèka laèn kabbhi nèka. Pagghun kodhu bâdâ tokaran nèka. Kabbhi sè atokar, pas bâdâ ngoca', "Alhamdulillah, ghulâ 3 taon ta' atokar sakalè, Tad." Nakal, tè. Adâ' rèng ta' atokar mon lakè binè jâ, tè. Atokar kabbhi, èngghi napa èngghi? Kabbhi bâdâ tokarra, Bi'. Adâ' sè ta' atokar. Jhâ' rèngan èpapolong lakè binè. Rèng lakè' aghâr sarattè. Mon rèng binè' lambat talèbât. Mantan pokol 9, masa ngalès kol 7, kol 9 ta' marè alès ajâ. Po'lot tèghâ adâ' konco. Ètajemmè polè. Laèn dinna' rè, bârna 7 dinna' rè. Mèra ping dongker bungo beddheng, pola tao rèng tantem ka bungkana accem, ro. Mon rèng lakè' jhâ' rèngan ta' nègghina dâ'-beddhâ', masang koca marè. Èngghi napa èngghi? Mon rèng lakè' kandhâ dhiddhi', mon rèng binè' akandhâ ètto'. Rèng lakè' jâ, Bu', jân peggel jâ ta' lebur akandhâ. Rèng binè' jân peggel ta' ambu sakalè. Èro ca' atokar dâ' emma rè, tè. Mangkana ca'èpon Kèyaè Mekkasân sampè' setrumma laèn. Mon mantan lakè', rèng lakè' nèka setrumma ca'èpon jhâ' sakènga bhârâng padâ bi' lampu, ta' èngghi, Ka'? Mon lampu nèka ta' osa copaghi, ca'èpon ghântèghi sèngka ka bella bengkang bâ' odi'. Lampu. Ngangghuy napa bi' sampèyan? Mon rèng binè' bhunten laèn. Rèng binè' nèka ca'èpon padâ bân setrika'an. Mon setrika nèka nangghing copaghi ghâllu, ta? Setrika, lè. Abit sè panas jâ. Setrika. Jâ' kèng teppa' karè ngapa dinna' rè sèkowanna? Kèng setrika jâ mon la kadhung ollè panas, tè. Makè copna ècabut, tè. Mantan ta' ngartè torot dhigghâl. Pon, abâli ka adâ' polè. Dhâddhi niyat sè partama, niyat ibadah ka Allah, Mas Sukron. Sè nomer duwâ', sabâ' è atèna sampèyan, ittiba' li Rasulillah. Sè nomer tello', tad'iful a'mal, kèng nèkellaghi ghânjhârân-ghânjhârân. Kanjeng Nabi adhâbu, "Rak'atani min muta'ahhilin afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zab." Duwâ' raka'at kèng sè ngalako orèng marè abinè, duwâ' raka'at kèng sè ngalako orèng marè alakè, maka 70 kalè lebbi bânnya' ètèmbhâng orèng bujang. Mangkana kè'-lakè' dhuli abinè. Kè'-lakè' mon soro abinè ta' siap, ghulâ karo upacara bâdâ siabbhâ abinè. Sampèyan polè, rè, nè'-binè, rè. Dhuli alakè. Apalagi cè' ta' nemmona alakè engko' padâ. Ongghuwân, rè, maksodda terkadang bâdâ èkabina ghi' asakola ghâllu. Èkabina ngodâ ghâllu. Cè' lakar èpatowa'a, mon ngodâ ghâllu bhâghus, sè ta' bhâghus mon towa ghâllu. Dhâddhi mon kèng èpatowa'a jiyâ ngodâ ghâllu jân saè. Mala ca'èpon ulama, mon sampèyan mondhuk, pas bâdâ sè hajhât, ternyata sè hajhât nèka orèng santrè, orèng andi' èlmo, ambu sè mondhuk alakè bhâi. Kor sè lakè', dhâddhi dhâggi' bisa ngajhi ka sè lakè', sanèka lho maksodda. Artèna lebbi bhâghus dhuli akaluwarga. Sè nomer sèttong ibadah ka Allah, sè nomer duwâ' ittiba' li Rasulillah, sè nomer tello' tad'iful a'mal, kèng nèkel ghânjhârân-ghânjhârân, sè nomer empa' ghaddul basar, kèng ma'lè bisa ajâgâ pandangan dâri sè èharammaghi Allah. Mon lambâ' rèng bujang, ghi' bujang, ta' nèng nemmo paraban lèbât, ènggi. Otabâ pas nèngghu HP. Adhu, pas alagu kabudiyân bi'-dhibi'ân. Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang èsoro congkè', mon nèser ghibâ buru, mon mangmang èsoro dântè'. Maso' Pa' Eko. Insyaallah, mon la abinè salamet karna sè èkapèkkèr la bâdâ è addi'in. Allahumma. Napa sè èkapèkkèr mon la apolong nga' nèko? Atinggal alagu sè lakè', "Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong." Napa sè èkapèkkèr mon la apolong? Mangkana ca'èpon ulama, ketika apolong nèka, maka bisa ajâgâ panèngal dâri kaharaman, bisa ajâgâ pamèkkèran dâri parkara sè ta' èkasokanè sareng ajunanèpon Ghustè. Sè nomer lèma', napa tojjhuwânna kabin? Imam Ghazali menyatakan, min a'dhami maqasidin nikah li baqa'i naslil anam, kèng ajâgâ tako' ta' andi' manossa nèka sè palèng penting katoronan, Bi'. Kaulâ bân sampèyan nèka sè palèng bhuto nèka na' poto. Anapa mè' sanèka? Na' poto nèka sè bhâkal nerrossaghi odi' kaulâ bân sampèyan. Orèng soghi ta' andi' ana', sossa ta' sossa? Soghi, malarat ta' andi' ana', bhuto ta' bhuto? Kondisi napa saos kaulâ bân sampèyan, pastè sè palèng penting bân na' poto nèka nga'-bhunga'na rèng seppo, tè. Na' poto pas mennang lomba. Èdhâlemmaghi Abdurrahman, adhu, embu' sè acarèta, samènggu ta' marè, Bu. Alhamdulillah, tang ana' juara tong, yâ. Entar ka Jhâlâu, alhamdulillah, tang ana' mennang lomba juara tong ghi' bâri' malem. Entar ka Jubârâ', tang ana' juara tong, kana' mandhâr nemmo andi' ana', engko' lambâ' adâ' lomba, yâ. Tatangghâna tèghâ ta' bettah, acabis ka kèyaè. "Èngghi, kèyaè, ana' bhunga'na lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Juara tong ongghu." "Èngghi." "Lomba napa, kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Coma jhâ' rèngan ana', ana' nèka nga' napa'a saos pagghun neng-sennengnga orèng neng kana ana'. Yang paling pokok dari ana', napa? Sè paling pokok ana' nèka tabungan kaulâ bân sampèyan mon abâli dâ' ajunanèpon Ghustè. Karna ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal matè, Bi'. Nè, matè ta' matè nèka? Kèng ghulâ bân sampèyan ta' toman mèkkèr matè. Ketika manossa nèka matè, sè èarep polè, tè, tatangghâ. Tatangghâ nèng pèttong arè nolongè, tè, pamatèna tho, atahlil. Nèka sè maso' ka langghâr adântè' mèkkè tok-tok. Panè tok-tok dâi maso'. Ta' kèra ngastètè mon tatangghâ, 40 arèna mon ta' èonjhâng ta' kèra entar, nyèbuna mon ta' èsoro ta' kèra ma'-semma'. Kèng mon na' poto, insyaallah ghulâ bân sampèyan, kor na' poto saè, ghulâ bân sampèyan ta' osa matè, tè. Ghi' odi' la senneng mon andi' na' poto. Mangkana ca'èpon ulama, dari banyak tujuan perkawinan, sè palèng rajâ tojjhuwân orèng alakè, orèng abinè, kèng nyoprè ana', tako' manossa nèka pegghâ' ta' andi' katoronan. Mangkana kaulâ bân sampèyan anyo'on ka Allah, anyo'on mandhâr na' poto, na' poto kaulâ bân sampèyan bi' Allah èpabânnya'a. Amin. Bân sadhâjâ na' poto kaulâ bân sampèyan èpadhâddhiyâ na' poto saè sè bisa enga' ketika kaulâ bân sampèyan ampon atinggal dhunnya bisa adu'aaghi. Amin, Allahumma. Ta' osa kèng matè kaulâ bân sampèyan, ta' osa kèng matè. Kaulâ bân sampèyan neng-enneng nga' nèka-nèka nang-tennang, ana' èkèdhing ngajhi è masjid, ana' èkèdhing adzan è masjid, bhunga ta' bhunga sampèyan? Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan pas matè, Bi', bân bâkto èkèrèm Yasin bi' na' poto. Mon na' poto nèka ca'èpon ulama, ta' osa kèng maca Yasin èkhosossaghi ka rèng towa. Ta' èkhosossaghi mon na' poto pagghun dâpa'. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Na' poto nèka maos ghânjhârân, maos kalakowan-kalakowan saè, ta' osa khosossaghi, makè ta' èkhosos pagghun dâpa' mon na' poto. Anapa? Polana na' poto nèka sè mangajhi dhimèn orèng. Mangkana sènga', èbâlina polè niyatta Mas Sukron. Sè partama, niyat ibadah ka Allah. Sè nomer duwâ', ittiba' li Rasulillah. Sè nomer tello', kèng nèkel amal. Sè nomer empa', ajâgâ ma'rifat, ajâgâ bhâdhân dâri kaharaman-kaharaman. Sè nomer lèma' èngghi ka'dinto, kèng kaulâ bân sampèyan ngarep ma'lè ta' pegghâ' katoronan, ma'lè andi' na' poto. Amin, Allahumma. Mandhâr sè lèma' nèka èkandhâi bi' mantan sè kaduwâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kèyaè ghi' ta' rabu, ghi. Napa lakè ngalakar ta' bisa rabu, Kèyaè? Nah? Èngghi, sajjhâm dhân ghulâ ampon. Ghulâ ngallèya soalla nèka. Mungkin ngalakar kèyaè rabu, dhân ghulâ ghi' èdhântè'a, kèng mon ta' rabu, ta' adhântè'a orèng ta' rabu. Pon, abâli ka adâ' polè. Pon, kanto polè ngabâs polè, èngghi. Abâli ka adâ', dhâddhi orèng nèka bânnya' mandhâng bhunga nèka kalabân arta. Padahal ta' selamanya arta bisa mabhunga, meskipun terkadang lakar bisa adhâddhiyâghi bhunga. Ada orang berprasangka bhunga nèka kalabân binè raddhin bân lakè ghântheng. Èngghi, tapè ta' selamanya lakè ghântheng binè raddhin bisa adhâddhiyâghi. Kanjeng Nabi adhâbu, empa' rè tè mon terro bhunga'a. Sè partama, "An takuna zaujatuhu sholihatan." Kodhu andi' binè sholihah. Sè binè' kodhu andi' lakè sholeh. Sè nomer duwâ', mon terro bhunga'a, èngghi ka'dinto, "Wa auladuhu abraron." Kodhu andi' na' poto-na' poto sè tako' ka Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan, mon la binè sholihah, ana' atoro' oca', Ta' osa soghi ghulâ bân sampèyan, tè, malarat, kèng ana' atoro' oca', binè solihah, lakè nyellebbhi ka atè. Ghulâ bân sampèyan insyaallah è dhunnya nèka odi'na senneng. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', wa khulata'uhu sholihin. Aca'-kanca'an bân areng-bhârengan orèng saè. Kadhi napa? Kadhi malem mangkèn nè. Alhamdulillah, Bapak Rokib. Èngghi. Sèra tuan rumah nangko? Bapak Kurdi. Bapak Kurdi mangkèn nèka marabu para alim, para ulama, para ghuru. Pas ajunan èpapolong ka' kanto kabbhi, kalabân niyat ngemmèt mantan sè kaduwâ, sè èpapolong para ghuru nèka orèng saè andi' èlmo kabbhi. Apolong kadhi ka'dinto bân orèng saè nèka adhâddhiyâghi kasaèyan, tè. Mangkana torè du'aaghi kasaèyan nèka bânnè karo è dhunnya tok, mandhâr sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Nèka biaya bânnya' nèka. Mulai dâri kowadi sampè' dâ' ka terop, kameramen, konsumsi, kèng mandhâr bi' Allah, karna èsabâ' kalabân jhâlân saè, mandhâr bi' Allah èparèngana ghântè sè langkong saè dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Areng-sarengngan bân orèng saè nèka adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan bhunga. Mangkana, mon sampè' orèng ta' apolong bân ulama, ta' apolong bân orèng saè sampè' 40 arè, atè nèka ghâli, ca'èpon ulama. Mon atè jâ ghâli, kadhi napa? Mon èbâlâi pas mental, ampo ta' dâ'-endâ' nasèhat. Èbâlâi pas tokang kèya pan èbâlâi. Mangkana penting along-polongan bân orèng saè, ma'lè adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan saè. Sè terakhir, sè nomer empa', orèng nèka ma'lè saè, orèng nèka ma'lè bhâghus, ma'lè senneng, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ayyakuna rizquhu fi baladih," andi' penghasilan è dhaèrana dhibi'. Bânnè ta' ollè alako ka jhâuna, bhunten. Padâ alako ka Malaysia, Saudi, ta' napa. Coman ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, kabhunga'an nèka lebbi samporna ompama orèng akaluwarga nèka bisa andi' usaha è dhaèrana dhibi'. Aponapa? Lebbi masemma' bân lebbi maènga' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mon alako ka tempatta orèng nèka terbatas, bâdâ terkadang sè ta' bisa ajum'at, bâdâ sè ta' bisa abhâjâng, abhâjâng nangghing ka jeddhingnga bâdâ. Kèng mon è dhaèrana dhibi' alandhu', ngala' dherrep manja, dhiddhi' hasèlla, kèng bâjâna abhâjâng molè, bâjâna dhuhur abâli polè, èngghi napa èngghi? Jâ rejhekkè jâ cem-macem, bi'. Bâdâ rejhekkè nèka ca'èpon padâ bân ghâghâttèng. Sèra, kèyaè. Majâgâ pondhuk, majâgâ dâlem, pas awirid, lala' lèbât, ghâghâttèng, cekka' èkakan, rengngè' lèbât, cekka' èompa'. Sèra nèka, kèyaè. Asarèn ghi' lagghu èjâgâi, tok, tok, tok. "Assalamualaikum, Kè Ismail, bâdâ ponapa?" "Yâ, toron ka acara ghu' malem, acara mantan." "Oh, èngghi." Molè 50 èbu la. È dâlemma jâ, tè. Tangghi. Nèka tempat kèyaè, kèng jâ' nèndhâ kaulâ bân sampèyan, tè. Dâggi' pas tèdung kol 8 ngala' dherrep, enjâ' ta' endâ' ko' adhânte' atamoy. Dâteng ongghu kol 9 rowa pas ngoca', "Ka', pola bâdâ pèssèna lè kabelliyâ, Ka', èko." Sala ta' nyongkem naghi otang, ta'. Bâdâ ca'èpon rejhekkè nèka padâ bân perrè'. Ca'èpon ghuru dân ghulâ, sèra perrè' nèka, èngghi grupna ghulâ bân sampèyan nèka. Tatangghâ, ka sabâ jârâjâ, sabâ jâlâu, sabâ jâtimor, jâbârâ'. Bâdâ sè padâ bân dâlko' ca'èpon, nagghina lèngka tasè'. Sè kamma saos, sè penting dhâddhi lan-jhâlân semma' ka Allah, nèka saè. Kèng sè palèng saè, jâ' bisa'a è dhaèrana dhibi', ma'lè ta' terganggu ibadah dâ' Allah, bân ta' apèsa kalowarga lakè bân binè. Mandhâr mantan nèka sè empa' nèka andi'â. Dhâddhi sè lakè' soleh, amin. Sè binè' solihah, amin. Èparèngè na' poto solihin solihat, amin. Bisa along-polong bân orèng saè, amin. Bân sè terakhir, sè nomer empa' èngghi ka'dinto andi' rejhekkè è dhaèrana dhibi'. Sajjhâm lebbi 5 mennit sè ka'dinto kèrana sè bisa èatorraghi. Nyo'on sapora manabi bâdâ kasala'an kakalerowan, karna dân ghulâ ghi' terro pindhâ adâ' ka Lampes. Dân ghulâ ta' kalèro jadwal sè malem samangkèn. Nyo'on sapora, terutama dâ' tuan rumah, dâ' Bapak Kurdi, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, para ghuru. Terro masamporna'a dân ghulâ, tapè karna dân ghulâ terbentur bân jadwal sè bâdâ neng ka Lampes, ghi' nabângnga dâ' ka'dissa' pola nyapo'. Ta' karo ca'na sampèyan dhâddhi kèyaè nyaman, bi'. Ru-taburu, bi'. Ontongnga Pak Kurdi nèka pangartèyan, ghellâ' dâpa' langsung èberri' ngakan. Mon ta' pangartèyan, bi', samalem konjhângan du kalè adâ' sè ngakana sakalè, bi'. Pangajiân sè partama pan berri' ngakan, ta' osa berri' ngakan, Ustad aghâr ta' kèra adhânte' aghâr ngallèya, ta' ngakan angangal, bi'. Dâpa' pangajiân dissa langsung apidato, kol 12 toron. Ta' osa berri' dhâ'ârân, Ustad ghubârâ. Ta' kèra adhâ'âr, Ustad allèyan marè ngakan pangajiân sè adâ'â nèka. Du kalè ta' ngakan sakalè, tè. Molè jhâ' rèngan ghulâ lapar, iyâ becco'. Kapan araghâ berkat, teppa' ka bherrâs bânnya' lettèk. Tapè ontong mangkèn Pak Kurdi nèka pangartèyan langsung èberri' ngakan. Dhâddhi ta' langkong dân ghulâ nyo'on èdhi bân langsung pindhâ dâ' ka Lampes. Mungkin sambi lalu sè tahlil otabâ ponapa sareng kèyaè sè laèn, dhâggi' sambi lalu nunggu ka rabuna Kèyaè Ismail Amin. Èngghi, nyo'on sapora, tako' bâdâ ca'-oca' dân ghulâ kalèro, tè. Sadhâjâ bi'-bibi' sapora'aghi, ghi. Mandhâr tapangghi neng laèn kasempadhân dâlem kabâdâ'ân sehat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.